Xitsonga Politica, Politica hi ririmi la wena. Xitsonga Politica. Tsipelele maxaka loyi a khanelaka hi Kiss Khosa. Maxaka namuntlha njhe hi khanela timhaka ta ta leswi nga enceka através dza Venancio. Hi leswi tshukaka hi hlaya swa ku wa vona a mfumo wa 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 Frelimo hi nkamombenyane u ni ku susa u ni ku sisa lesima vanhu. Venancio a suki ben a mavota a ku dya ku famba encayini a vonisa xitshungu swa ku lexi xi nga mu vhotela swa ku ba o xi bonga a ku buya ja va tlhela va va balesela maxaka musambikano musambikana a xibamu xa xi nghena kwini a xibamu a leswi a hi swona leswi a na xa nga bata ta swi khanela na kele presidente da República na le Cabo Delgado ku ba hambiloko o va ku chululeka a ngati pode chululeka. Prometo jurar sangue. Prometo jurar sangue. Se tiver que haver necessidade de jurar sangue, vai se chorar sangue. Dia seguinte, disse que a imprensa fez um belo trabalho, mas deturpou suas palavras. E ele se referia às manifestações violentas. Hoje, o que que aconteceu? Houve alguma manifestação violenta? As pessoas estavam a cantar, as pessoas estavam a celebrar, as pessoas estavam a divertir-se. Não houve nenhuma coisa partida. Aliás, os eventos de celebração da vitória do engenheiro Venâncio, desde Bobole, Tete, Maputo Cidade, Gaza, Inhambane e desta vez novamente Maputo Cidade, não teve um único incidente. Um único palito partido, um único capim partido. Uma única árvore derrubada, ou vidro, ou espelho de um carro. Nunca houve absolutamente nada. E está aí. Violência bárbara contra pessoas que estavam simplesmente numa passeata. Como justificar aquilo que é manifestação violenta? Quando nós dissemos que este senhor é um mata e reza, as pessoas pensam que a gente está a brincar. Só mesmo uma pessoa com um otimismo ingênuo é que eu poderia acreditar que este senhor poderia ser melhor do que os outros. É igual ou pior. Está aí. O senhor mata e reza, é o jorador de sangue, sim. O que é isso que ele sabe fazer? Enfim, este é o Moçambique que nós temos, mas é este que é o nosso projeto, não é? De contrariar este tipo de exageros. Ao meu amigo Dércio, espero que ele esteja bem, e a todos os outros que estiveram ao lado do engenheiro Venâncio, que sofreram também os efeitos desta violência sem razão de ser. Espero que estejam efetivamente bem. Um abraço a todos. Aos moçambicanos, aqui a gente tem que dizer novamente, não se pode parar com as manifestações. Isto é demais. Violência à luz do dia. À luz do dia. Este país é nosso. Salve Moçambique. Loko beta swi langusa namuntlha leswi swi nga enceka namuntlha swi hlaya kwihi? Swi hlaya kwihi? Swi hlaya kwihi? Sinceramente, wa tiva a Frelimo a yi tikombi swa ku i partido dza ku paradzisiza a xitshungu Mozambique. Frelimo a yi tikombi nchumu. A laha ku tale vana va xikolo muitas das vezes, porque lá na xitratu xana ku ni a Acho que escola secundária ni primária. Wa vo? A vana lana vambenyani pa vo a vo kandzetelana hansi lana u nga swi tivi swa ku pa lweyi hi mani lweyi hi mani ku yiwa kwini kwale ke ri mbangu la munhu a ku kumaka wo nghena. Hi através dza vanhu va ku pa a va swi koti ku biha va ta tlhela va cinca yini va langusa a kazu dza munhu swa ku manjhe leswi munhu loyi a khanelaka swona swi ta siza a xitshungu kumbe njhani. Swi vitaniwa swa ku ntswini swiya pikinambi swi hazi a swi tshamisi xeswiya a swi hazi swa swinene a swi tshamisi xeswiya. A Frelimo na Frelimo na a leswi a swi hlayiwi nchumu swiya a swi hlayiwi nchumu na katsongo. A vanhu va kandzetelana nge loko ingaku hi loko u va wa tinyoxi loko ja ti hlongoliwa ka n'wambangu mi swi twa n'wini Japana na mu li seguro na mu li bon mi swi twa na mu li bon hi ku yala swa ku pa mu vitana munhu swa mi tlhela mi tshama na yena swa ku kasi a leswi swi nga somi nchumu hi nga cincisa ku yini swa ku para hinkwenu hanyisana swi kazata leswo swi kazata leswi meu president president da republic swi kazata. A n'wini mi zandzaka Frelimo n'wini mi zandzaka Frelimo ni kombela swa ku pa mi respondera swa ku manjhe a mi nchumu loko yi le so hi vitaniwa swa ku i ntswini i ntswini swi nga enceka Mozambique swa ku pa hi za hini hi ba hi ta hakela hi ndlela leyi i ncini hi nga hona hina va Mozambikano a ku za ba hi ba hi ta hakela hi ndlela leyi i ncini xi nga honeka Mozambique para hi ba hi ta hakela hi ndlela leyi i ncini xi faltaraka para hi ba hi ta tlhela hi hakela hi ndlela leyi. Nga titwani mi titwa swa ku pa muvanhu muvhanhu a xitshungu a xi dyi nchumu xitshungu xo dya paji so leswi mi byelaka swa ku para hina hi hanyisa xiswona i mali muni n'wini mu nga yi hakela para mu kota ku mu famba ma lwela tiko leyi a nga para hina hi ba hi ta tlhela hi cinca yini hi mi nyika yona i mali muni i vanhu va nga ki va nga fa ka ma manifestation xi kusukela no dia ku nga votiwa hi yona até agora i vanhu va nga ki va nga fa i vanhu va nga ki va nga limala i vanhu va nga ki va nga nghena jele va nga ki lava nga nyamalala hi nga swi tivi swa ku pa va yi kwini kasi Frelimo mi dya swa ku pa yini xitshungu hi hanyisa ku yini i ntswini leswi xitshungu xa Mozambique xi nga hona swona i ntswini leswi xitshungu xa Mozambique swi julaka swa ku xi mi nyika swona para mi kota ku mi swi vona swa ku kasi a vutomi bya munhu byi important la misaveni. Nga sixtirani a video ledzi mi sixtira video ledzi mi dzi sixtira be mu langusa swa ku kasi bembe hi yona ndlela leyi nga para hi ba hi ta hanya hi yona leyi. Sistrana maxaka mi sistra video mi swi vona swa ku kasi a Frelimo. Okay, loko muka a hi Frelimo hi mana nga va Zuma. Loyi a nga va Zuma nga va nyika autoridade swa ku pa fambani mi ya balesela. Hi mana nga va nyika autoridade. A hi Frelimo hi mana nga va Zuma. Loko era comandante do dia wa kolana kala angalo loyi a nga nyika a order comandante swa opera a endla leswa kona. A baleara a xitshungu na xi nga honanga nchumu. Ima. Sinceramente. A pergunta é: trabalhar dele é isto que se refere? É disparar contra as pessoas? Estamos a falar de crianças. Dispararam contra crianças. Depois dizem que, ah não, porque Venâncio Mondlane é que está a agitar o povo. Não é Venâncio Mondlane que está a agitar o povo. O governo é que está a deixar o povo frustrado. Esta tarde está a manter alguns bloqueios de estrada por causa daquilo que aconteceu. Daniel Chapo não sente esta dor dos bloqueios. Para quem está no trabalho, quem saiu de manhã, foi ao trabalho, está cansado e quer voltar para casa descansar, é que sente essas dores quando regressa a casa. Daniel Chapo anda com uma escolta de 3 blindados, com um atirador no teto e uma frota de quase 6 a 8 viaturas. Não sente esta dor. Então, a pergunta que nós fazemos, que eu faço, é: realmente Daniel Chapo quer a paz ou não? Se Daniel Chapo quer a paz, o que nós exigimos neste momento é que responsabilize as pessoas que dispararam hoje. Em menos de 24 horas. Responsabilize as pessoas que dispararam hoje contra o povo. N'wina mana muzi n'wina mufana ni mavabyi lawa ya makulu la ya ku vitaniwa wavo a mana muzi n'wina yeah a mana muzi na katsongo mi balesela vanhu va ku a va endli nchumu a mundzuku mi ta tlhela mi ba mi jika futhi a loko xitshungu xa xi sungula xa a ku endla leswi xi nga endla a tin'hwetini ti nga hela xi pfala switiratu yini yini mi gama futhi mi biha mi ta tlhela futhi mi kondenara a xitshungu ku ve n'wini mi nga ba mi ta ta swi sungula. Sinceramente, sinceramente wa vona a Xikwembu hambiloko xo ni ba leswaku ni khanele ku biha Frelimo. Ah, tudo bem. Portanto, aqui na Massinga já está bloqueada após tentativa de balear Venâncio Mondlane. Aqui está bloqueado aqui na província, no distrito de Massinga. Está bem bloqueado. Após a tentativa do engenheiro Venâncio Mondlane, a estrada número 1 se encontra neste momento bloqueada após a tentativa do Venâncio Mondlane. Então, ninguém vai passar aqui até eles nos trazer uma resposta. Não é? É isso que o povo está a dizer aqui na Massinga. Ninguém deve passar até nos trazer uma resposta. Portanto, é um cenário é muito perigoso. A estrada número 1 está bloqueada. Ninguém vai passar aqui, ninguém vai passar. Ninguém vai passar, está aqui, os carros estão, todos eles. A estrada número 1 está bloqueada. Ninguém deve passar aqui, não é? Ninguém deve passar aqui, a estrada número 1 está bloqueada. A Frelimo yi tshikile ndleleni yi nga hi nyiki a ndlela ya ku para yi kota ku hi swi vona swa ku kasi a vutomi ncini a munhu enca ku pfuka a dzumuka ku kasi la misaveni ka hanyiwa. Qual vai ser a resposta de um presidente que foi elegido com o povo? Qual vai ser a resposta? Ya, hi swo leswi maxaka ni nga dya ku khanela swona a swi nyuxisi, ya a swi tsakisi, ya hi ni vanhu hanyangile loko yo va swihazi, ya hi ni vanhu hanyangile loko yo va swihazi. Isso vem na sua, é presidente do... Kombela leswaku loyi a assistiraka video lezi a tsala ka canal, dar um sininho para não perder notificações. Muito canemambo. Chisa. Swa vavisa Moçambique, swa vavisa. Xitsonga politika, politika hi ririmi la wena. Xitsonga politika.